Tu ole alofa. Ele o se mea boilele, ele o se langona. It's not a feeling. It's a choice. So, ole alofa, ole olanga. E mai le efeso lima i o tau whaoa o ile atua whapei o le whanau pele. Masama mali le alofa whapei o keriso. Na alofa mai i a te tātou. O le alofa la, o lo wolanga. O lo wolanga fauna o mai a Yesu. Amen. O le alofa o le olanga. Te lo e mai tusia Ioane. Mai tusia Ioane. O e whanana o mai le atua. E alo lofa i lātou. O whanau mai le alofa. Mana tua lo wolanga le o whaleanga. O whanau mai o e le atua. Whanau la o e whanau e le alofa. So, malava i le atua. Amen.